iha Fransa, no mós iha Sira iha eleisoens. Ha'u ohin temi dia 29, ba depois de iha Parlamentu ne'ebá, sá ha'u bele ke. Oh, teknokrata. Polítiku-krata lae. Ne'e buat ida ke normál iha fatin hotu-hotu. Se ita-boot simu tiha 100 dólares atu bá sosa buat ruma. Fila fali mai entrega, ha'u dehan lalika. Ai, ha'u la konta. Durante ne'e, membru governu hira, ha'u la hatene. Ne'e ha'u la hatene. Só para ne'e ita dulu. Oh, deve ser sira hotu. Tanba lalika eleisaun. Di'ak lae. Eleisaun orsida. Ba dehan hamutuk de'it ona, ba fali eleisaun. Iya. Amane husu de'it, husu iha de'it. Oh, STL. Sembarang tanya, sembarang tanya. Sembarang tanya loos. Ne'e, ha'u agora, ha'u rakyat hanesan ita-boot. Ita-boot sei simu osan tanba servisu, ha'u la simu tan osan. Oh, ida-ne'e ka? Dia 22 mak ita-boot bá tuir, bá atu hili, atu nusá ne'e, iha bá ha'u labele, ha'u manda iha mundu tomak ka? Sira dehan. Ami ohin la dehan buat ne'e. Mas halo auditoria karik ba ne'ebá, ne'e, sé maka hatene halo imi, bele halo audit. Tanba governu mak halo ne'e, taka buat barak ne'e lae. Imi mak halo audit karik ne'e, imi fó mai, ami hatene sé. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, ko minutu, ho respeitu. I love you. I love you.